Sa kaba nos tene tunk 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 ey kiko ta nifiká? E ta nifiká ku nos ta ready steady pa bai mesora den Naila Monsa Kiko i tambe e topiko di awe. Un brasunchi pa mi dushi dushi siguidónan atraves di retnan sosial tambe esnan via di radio. Anto un bia mas nos ta topa ku otro pa un tremendo Segmento di tópiko. Anto tópiko awe ta unu hopi touching. Dikon? Pasobra normalmente bo ta verwagt ku e mester ta diferente, pero eigenlijk e no ta. Eigenlijk nos tur, nos tur tin nos korasonsito, manera nan ta bisa. Anto tópiko di awe ta sufrimentu silensioso di hende hòmber. Ora mi a share e tópiko awe meinta, mi tabata hañando Bastante reaccionnan di hende homber caminda cu nan ta bisa bo sa Naila e topico aki ta hopi interesante paso berdad como hende homber nos sa sufri den silencio y nos no ta bisa pa motibo di diferente cos anto mi tin cu bisa ora ta topiconan di debate mi ta haña hopi bia hopi bia hende homber ta reacciona. Mi hende muhernan t'ei, pero bo sa di den debate, competencia asina hende hombernan ta gusta, pero mi no a verwagt di haña e feedbacknan cu mi a ricibi awe meinta pa loke ta trata e topico. Anto e ta bisa hopi, e ta bisa cu berdad nos hende hombernan tambe mester wordo di ayo un tiki, mester comprende nan, mester stima nan manera nan ta, anto mester ta un support pa nan. Ok, nos no mester bai den guera tur ora. Tin tiene ta bisa tin bia guera ta ta un tiki ta spice e konan op un tiki, pero too much no ta bon. Anto nos ta bai, nos ta bai mesora pa nos kuminsá pasa den e topiko masha bia nos ta tende hopi kos. Un e hòmber mester ta fuerte, un e hòmber no ta yora, un e hòmber mester karga tur kos riba su lomba. Pero atras di tur e kara fuerte aki tin hende hòmber ku ta sufri den silensio. Nan ta kibrá paden sin ta mustra e mundu ei for ku nan ta kibrá òf kiko tur nan ta kargando. Anto esaki tampoko no ta hustu. Pasobra un hende hòmber tin règt di emoshon, tin règt di sinti doló, tin règt di yora, anto tin règt di sinti su mes vulnerabel serka su ser kerí, serka un persona ke sa. Entonces esei tambe ta e kos. Hopi bia hende hòmber nos ta gusta bisa nos Nada ku nan ta sinti paso nan ta sinti outomátikamente ku e ta bai ta un arma despues usá kontra nan. Anto por ta un hende muhé ta hasi el paso su defensa ta su lenga, pero por tin konsekuensha ku esakinan. Dus un hende hòmber aserká bo anto bisa bo sierto kosnan dje ku ta painful, no usa esaki bèk despues den su kontra paso bo ta ser'é, bo ta lag'é el e bai mas den e machu ei, anto bo ta kria un monster innesesario. Pasobra mi ta kere nos tur mester wòrdu skuchá for whatever reasons. I nunka un hende mester sinti ku loke ku e ta bai bisa bo no ta make sense pa bo òf ta koe kiansa ta bin papia trobe. No. Un hende mester por sinti ora bo stim'é òf bo ta biba kuné, e ta bo famia, ku semper bai e por bin bèk serka bo anto haña e support ei di bo. Meskos ku nos komo hende muhé tambe ta ferwagt ku nos pareha, nos tata, Ruman, whatever, e e e figura masculino ta unu cu semper bo por bay busca un refugio cerca dje. Laga nan tambe refugia tin momento cerca nos tambe, toch? Mester por. Pa un par di punto di discusion, e presion di cultura ta unu sigur, pasobra e nombernan ta crece cu e idea, e idea diep ey cu yoramento, ke eseinan no ta bon, pasobra ta un un señal di debilidad, cual no ta berdad. No ta bèrdat, un hende hòmber mester por yora. Nan ta tene nan kosnan paden i ora ei pasa outomátikamente nan no ke pa bo kibra nan machu. Dus eri nan ta bai hasi di e forma ei. Bo tin tambe e ekspektativanan kontra di e realidat. Hòmbernan ta spera pa ta e provedor, e protektor, e lider tur momentu. Pero kiko ta pasa en realidat ora esaki no ta no ta pèrmití? Ora nan no por ta e lider, laga bisa el a haña un malesa of el a pèrdè su trabou, e no por ta esun ku ta provide mas, e no por ta e lider, e kabes di e kas paso e tin un un situashon ei ku ta strob'é pa e ta full full equipped pa loke ku ta verwagt di dje. Ma kon manera e salú mental ku ta algu Hopi importante pa e por ta habrí, pa e no tin ku kai den depreshon pa motibu di tantu preshon riba dje. E ta verwagt ku e ta solushoná e situashon, e ta verwagt ku e tin ku bin kasa den ku plaka pa bida sigui. E ta e ta hasi e ta hasi tambe un tiki issues aki riba den den e parti salú mental tambe. Anto ku e relashon ku hende muhé ta spera emoshonalmente pa e hende hòmber ta e pieda. Anto e ora ei kiko ku bo tin, bo por bai base ka dje, pero e ora ei unda e ta desahogá di dje? Ya, e tambe mester por desahogá su mes i bisa bo ku e ta tin un mal dia. Anto ku bon ta tum'é mane, ah ok, anto bon sa ke pasa ami awe. Hopi bia nos ta ser inkonsiente. Un hende ta bin konta nos algu, bo ta wrap up e persona su loke ke el a bin bisa bo pa bo kont'é di bo. What about nos tuma un tempu, skucha e hende, lag'é uit su mes, anto despues si tin espasio ainda bo ta dun'é esun di bo. Bo dia. Por ta bo dia un ta dje erg manera esun di dje. Por ta e dia ei e tin mester un hende gewoon pa dje skuch'é. Por ta ta shen bia ta bisa men ko pero e mester un hende pa skuch'é. Anto tabata esun ku mester tin nan p'e. Kosnan chikitu ku por ta nos ta hasi inkonsiente anto ta bon pa nos pa nos apuntá nan anto yora nos por mehorá sigur sigur den nos parti di support pa nos hende hòmbernan. Oyente, ki bo ta pensa di esaki? Dikon bo ta kere ku hende hòmber ta sinti tin bia por ta ku nan no por mustra nan sintimentu? Bo ta kere ku mi tin rason riba e parti aki? Bo ta kere ku un hende hòmber semper tin ku mustra ku e ta stèrk pa e mustra ku e ta e figura maskulino òf bo ta pensa tòg tin algu tòg nètjes i bunita den un hende hòmber ku emoshon i ku ta show e? Ki bo mes ta pensa? Share ku mi pa mi sa. Anto na final na tur hende hòmbernan loke mi ke bisa ta, Forsa no ta nifiká ku bo no por yora, ku bo no por papia, ku bo no por bisa bo sintimentu. Al kontrario, ta esei ta dwai duna bo mas forsa. Anto sin ku bo sa, tin muhénan ku ta haña masha sèksi mes pa un hende hòmber tin emotions, anto ke ta lòs e. Tin muhé ku ta haña masha sèksi pa un hòmber kruip bin bras'é, anto bisa, Hey, bo sa mi ta tin mester e brasa aki di bo awe. Tin hende muhé ku ta haña kosnan masha atraktivo, anto no tur ora e macho macho machoheid. E machoheid ta importante, pero no pasobra bo ke tampoko un hòmber ku ta kere yora henter dia riba bo, pero si e balance ke por yega serka bo ku su ku su doló, ku su emoshon, anto bo tin nan p'e. Mi tin dos karta di Naila Bonsakiko. E promé ta bisa, Un tata ku niun hende no ta mira. Ante ta bisa mi lo siguiente, Bonochi Naila, osea la mand'é anochi. Mi ta un tata di tres yu i tur hende ta kere ku mi ta un hòmber fuerte, pero tras di e sonrisa mi ta sufri. Mi trabou no ta paga bon, mi tin yen debe, anto kada bes nan ta subi mas. Mi tin strès ku mi no por splika. Ora mi ke papia ku mi kasá, e ta bisa mi, Bo ta e hòmber, bo mester resolvé. Mi amigunan, nan ta bisa mi, Ey, ban dal un drinks aki, wak ku bo por desahogá e kos i despues bo ta wak mañan kon ta sigui. Mi ta sinti mi mi so i mi ta yora hopi den silensio mi so ku mi so. Naila, hopi bia mi ta sinta den mi balkon anochi yora, yora mes pa niun hende no tende. Kiko bo por konsehá mi, Naila? Wèl, ami lo bisa bo esaki, bo no ta un robòt. Bo ta un tata di tres yu. Esei ke men bo tin un responsabilidat grandi, pasobra e muchanan ei ta dependé di bo. Mi ta yammer ku komo bo pareha ta bisa bo resolvé kos sin bisa bo ban resolvé. Nos esei ta e mas importante ora bo ta huntu. Ban resolvé i no resolvé bo so. Si esei no ta bida, bo mester tin un hende ku ta huntu ku bo pa resolvé. Anto fe ora bo ta sinti strès pasobra ya kaba bo ta na e punto ku bo no sa unda bo tin ku kohe mas. Dus mi ta haña bo mester di support di bo pareha. Anto si akaso esaki no te, tuma un rato un bia mas awe, si bo ta skuchando mi, Tuma un bia mas awe, bai sinta kanti laman, dal bo ultimo grito di di yorá, anto despues di esaki bo ta bai dal e stap nobo den bo bida kaminda bo ta bai kita sierto kosnan ku ta di mas, ku ègt no tin mester praktikamente awor aki den bosnan budget. Si ta unu, pa bo haña un tiki alivio, e kasá di bo si e no ta traha, motiv'é pa e hasi algu, si ta lia tin ku bende, si ta whatever, something, pa e yuda bo, bis'é kon bo ta sinti, ki a manera e tambe por duna un aporte pa bo por yega na e, pa bo por haña e pas, pa bo por resolvé e situashon, anto pa djei bo take it over from there i sigui, anto lag'é sa kon bo ta sinti. Pasobra e tin ku sa ku e kos no ta abo tin ku bai resolvé. ku ta nos e ta. Nos ta mayor den e kas. Tin un issue, anto ta nos huntu mester sali na e e e e solushon di esaki i no abo. Esei mi no ta inhustu pa bo tin ku karg'é boso asina. Anto no karga e situashon mas den silensio boso. Aserká famianan por ta ku bo ta kere bo por konfia, splika nan, hey bo sa mi ta den tal kos, ki nos por hasi? Nos por hasi un fundraising, un grill, un kiko, whatever, pa mi por yega bèk na un stabilidat, pa mi regel dos tres kos, pa mi por hala un rosea. E bronan ei ku ta invitá bai bebe, bisa nan, ok bon, bo ta bai pone un turnamento, whatever, na bo kas, ku un par di bebida, laga nan bin kumpra nan e ora ei serka bo. Na mori papi ta purba duna idea no di kosnan ku bo hasi, pero no keda mas den e sintimentu di bo so ei. Importante ta ora bo yora bo ta saka emoshon, anto pa asina bo por kontinuá. Anto bo ta bai take it from there, pasobra bo ta bai logr'é, kere mi. Ban pa nos next karta ku ta bisa e hòmber den ofisina. E ta bisa Naila mi ta un hòmber di 35 aña, na trabou tur hende ta respetá mi pero mi realidat ta diferente. Mi mama ta kebrante di salú, mi ta pagando tur kos p'e i mi no ta risibiendo, no mi ma? Pasobra tur kos ta dependé di mi. Mi kasá ta eksigiendo mi sierto kosnan ku e ke pa wòrdu hasí den kas i mi ta den un trilema, manera el a indiká akinan, trilema, trabou, kasá i mama. Mi no ta hañando yudansa niun kaminda, ni di mi kasá, mi mama naturalmente ta mi tin ku soporte, pasobra e ta kebrando di salú, anto mi ta sintiendo tiki tiki ku mi ta perdiendo tur kos, paso mi mes ta mi mes den tur kaminda. Atrobe un verhaal kaminda ku e persona ta e su mes riba tur kos, e no ta hustu pa bo karga mundu bo so di e forma ei. Bo mama ta bo mama, naturalmente bo ke yud'é, entonces e ta bunita. Anto bo kasá una bes ku bosan tres ta bibando huntu, mi ta kere lo mester tin un akuerdo, unda ta yuda, unda ta hasi tal i tal i tal. Dus bring back e esaki, kon bosan por hasi pone kosnan riba mesa anto yega na solushon, anto e kasá no ta hasi nada, esei si ta algu difísil. Pasobra e ora ei ta abo mes bo ta kriando plus mama plus e kasá. T'esei sí mi ta haña ku ta hopi. Dus bo tin ku yega na un punto unda e por support bo, unda e por bo por yud'é por ta buska trabou, hasi algu kiko ta bon den dje ke por hasi, anto e por por help out. Bo no por karga tur kos bo so, e no ta honesto, e no ta eerlijk pa bo persona. Oke, laga nos bisa, laga mi sa kon a bai, unda ku bo mester di kualkier un tips mas, yudansa, whatever, laga sa. Anto e ora ei pa nos por duna nos support. Oyente, ki bo mes ta pensa? Ki bo mes ta pensa? Pues nan tambe ku ta den sintonia atraves di retnan sosial komo mes haña e topiko di awe i tambe kartanan di Naila Bonsa Kiko. Bo ta haña ku tin bia nos hende hòmbernan ta wòrdu tuma for granted, nan ta wòrdu tuma muchu ku nan tin e responsabilidat di ta e toro, anto nan no ta haña e support di parti di e nos komo hende muhé. Ki bo ta pensa di esaki? Laga mi sa. Un razonchi. Anto laga mi sa naturalmente. Kòrda like, share. Pasobra djabièrnè nos a topa atrobe, eh. Siman pasá nos ta tin un ganadora. Anto e siman aki tambe mi ke, mi ke pa mas hende gana. Anto bon sa nunka por ta mi por tira un premio mas. Ke men sòru pa bo like i share pa bo bota den kontienda di e games pa djabièrnè den Ora Loka. Mua! Chau chau. Un brazonchi.